Ekhaya lakho. Tata. Bantwana bam. Soze ndimxolele umalayika. Soze ndimxolele umalayika bantwana bam. Malayika soze ndimxolele. Ude andivimbe ukutya komngcwabo. Umalayika akandixelele nobubhujela. Mhlawumbe ekhaya kwabhubha umntu umalayika akazuza. Ubuzile akaphakelwa. Soze ndimxolele umalayika bantwana bam. Tu! Mhlolobo. Ndakuxelela. Hayi, intloni tata. Siyamakha umntu. Into enza ntoni? Uthi ubebezele uvuzince ngenxa yokutya komngcwabo. Ootata esinabo qhaga lakhe abanaxolo. Ngangayi. Nginganikwazi ukutya komngcwabo. Ukutya komngcwabo anikwazi. uYesu uyabaxolela abantu. Xolela tata. uYesu uyabaxolela abantu. uYesu wayengekho mhla ukutya esi sikunako ngoku kukhona. Mandibaqagelapha. Umazelapha uYesu uKhepsi. Luthi makaxolele. Umazelapha uNandozi. uYesu qhagalapha. He? Uyazelaphi ilayisi? He? Egadiweyo eyenziwa nguNozenzile qhagalapha. He? He? Uyakwazi ukodwa, uyakwazi uba kwakusojwa njani kukho izipayisi ngoku. He? Ukutya komngcwabo kuba semdleni manje. Kubona mebala ebomvu etyheli ufike okunye kuluhlaza kwenye icala okunye kunamatapile agadiweyo. Uthi ngoku mandixolele loo nto umalayika nizomxolela qha mna. Nizomxolela mna. Tu! Nina nizazi izinto nina. Ohamba ukutya komngcwabo. Yimo ukutya komngcwabo ngo?